¿Sabías que apretar o refregar o retirar los dientes durante el día puede generar daños importantes? Esto se llama bruxismo en vigilia y está asociado a los siguientes síntomas: dolor de cabeza frecuente, tensión o dolor en la mandíbula, grietas en los dientes, formación de tonus mandibular, pérdida de hueso e incluso necrosis pulpar. Lo preocupante es que muchos pacientes no lo detectan hasta que los daños ya requieren una rehabilitación compleja. Estudios recientes confirman que el bruxismo diurno es cada vez más común, especialmente en contextos de estrés, uso prolongado de pantalla, falta de descanso adecuado. Detectarlo a tiempo y consultar puede prevenir complicaciones mucho mayores. Guarda este video, compartilo, hacé prevención inteligente, déjame comentarios y te contesto.